Rancak, bagus ya. Silau malah leh. Kiro-kiro sampai hari ko dari awal, biak nan lamo, biak nan baru, ado ndak nan ka batanyo masalah virus? Kalau ado, kau tanyo juo. Kalau ndak ado, ayah batanyo. Ado? Ndak ado batanyo? Ndak ado tapikia sia lah nan ka ditanyoan. Dah. Ni batanyo ya. Nan paralu diperhatikan ya, di dalam bapencak atau dalam balabek. Minta tolong dijalehkan ya. Nan mukasuik garak-garik, ukua jangko, saik kutiko, sarato mamutuih jo makrifat tu ya. Tu kaji 4 atau 5 bulan. Yo kan. Ya, ya. 4 atau 5 bulan lai. Nan mukasuik ayah masalah jurus ado ndak nan batanyo. Kalau itu tak pertanyaan di Medan Wakadu. Awak masih di Medan Wapaneh. Ado ndak tapikia kejanggalan salamo tu? Caro tangan ya. Caro tangan manapiak. Nah. Bakambangan apo ya? Ya. Untuak tagak. Apo misalnyo? Caro manapiak tangan ya. Mailak pukulan urang. Pukulan urang. Napiak. Yang jurus yang mano? Kasamua jurus atau nyo? Kasamua jurus tu hampir sama. 1 sampai 7. Satu sampai, manapiaknyo. Lambek. Tu, oke. Pertamo lambek, kaduo agak capek, katigo capek bana. Ayah malakukan. Tinggal nyerang. Lambek dulu. Nah. Us. Dah, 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 dah. Ingek, ciek lai ya. Kan dari awal lah sabuik. Raso ka kanai jan disampaikan. Raso ndak ka kanai, baru sampaikan ya. Jadi awak mangarati Allah yang Muhammad awak singguangan ya. Nah, jadi, tu caro manapiak tadi kan. Nah. Ya, manapiak. Ya, kan. Lambek ya. Nampak ndak? Bia jaleh. Iko jo. Masih bisa ndak nampak tangan masuak? Hah? Ndak nampak masuak lai. Ha. Ndak Akan nampak bisuak. Nah. Ndak nampak masuak dia. Nah, jadi siko kuncinyo. Kuncinyo. Lagi. Jadi, kan ado malangkah. Malangkah taruih. Jadi, iko latiah. Ha, iko dapek. Kalau cari taruih. Randah. Awan juga randah. Nah. Kalau dapek ko, tunggu. Puta tangan sakali. Jan. Tangan tu puta. Urang mamatah puta tangan sakali. Dak jadi patah ko. Dah. Turuikan. Mukasuik ayah nan suruah tanyo tu apo? Alah ado main kaki. Ha, itu ni pancing. Nah. Berangkat. Minta kaki ko. Jadi, Pak, lambek dulu. Atau, ha. Ni. Dah, ya. Ha. Duit dak kaki. Duit. Kamari masuak. Lalik. Ha, lambek-lambek. Kaki balakang masuak. Kalau dapek, dapek no jarak. Nah, liek. Kalau dirapek tu, kalau di, ah, aja pindah. Kalau ni rapek, rapek bana. Sorong. Nyo ka manyipak balakang kan, sorong. Atau, dah liek, dah liek. Sipak. Sipak. Itu masuak. Kalau kamari duit taruih. Ulang baliak kau. Dah dibuka. Lakukan baliak. Becek. Gua tu mesti, ya, apo? Aku ni, kalau bilang. Lambek dulu. Kaja. Naiak tu. Ha. Nyo naiak tu awak ka maju. Nyo rapek, masuak ka dalam. Oh, masuak ka dalam. Maju, maju, kena belakang. Yo, Nas, Nas, maju ka ateh, Nas. Maju ka ateh, ya? Cukup, cukup. Nampak ya tadi, ya. Nah. Cek, ya. Kaduo. Nah. Itu ya? Ya, itulah. Cek. Jan tangguang, kalau tangguang, masuak guntiang. Ya. Nah, nah, masuak ka apo nyo? Oh, nan kaduo nyo, kama awak pindah ya? Nan kaduo, tapiak. Kamari. Sini, sini, sini. Sini. Mundur kamari ya. Buliah. Ya. Kalau kini itu dikaja lo gitu. Ya. Berarti nan partamo awak kaja, Ayah, ya. Ya. Ko. Ah, tu. Yang kedua. Kaja, ya. Set lain. Eh, kamari ya. Buang, jangan mundur. Kamari. Eh, ini. Dewa. Mundur, mundur sikit. Nah, lain perhatian ya.